Majikan lu. Majikan gua nih. Babahong kerja di lu. Nah, hah? Babahong kerja di lu. Kerja gua di gua nih, ini gua nih kerja di Babahong. Mau kerja sama Babahong. Iya. Lu kerjain Babahong. Babahong kan? Ah. Gua gimana ceritanya sih, Kai? Ceritanya? Ya lenong. Lenong ya. Sore. Ntar Kai ini. Lihat, panggil sama yang mana? Mana, mana? Ngomong bener apa? Ya, ya. Dagang. Dalam ya. Dalam amat suaranya. Panggil coba. Juragan. Woi. Juragan. Apa? Iya tuh juragan. Tadi katanya juragan kaya boleh ngepet kata dia. Buset. Ngepet. Iya kata dia no. Sini lu, hei. Sini. Apa juragan? Muka lu yang mana? Oh, bener. Iya, no, bener. Kata dia, gua kaya boleh ngepet. Kata apa kata ngomong begitu? Tadi lu ngomong katanya lu, kata dia no. Itu kata dia. Lah? Tapi kenyataannya bener apa enggak? Kagak. Kagak. Lah kalau gua ngepet, lu gua bayar pakai duit babi. Iya. Nih, kalau gua ngepet, lu gua bayar pakai duit babi. Tapi jangan saya. Lah. Lu gua kaya, kalau gua ngepet, lu ini duit babi. Lu ngeledek, lu ngeledek. Lu gua suruh kerja di sini, kerjaan lu mana? Lah kan saya udah ngepel udah segala macem. Apanya lu ngepel? Lah, juragan yang ini kan. Lah iya, ini marmer masih pada kotor. Marmer. Marmer duduk. Buset, marmer, marmer. Mulut lu hubungan kabel. Iya. Sekarang begini, gua lagi bingung ini. Anak gua kuliah belum pulang, centeng udah sebulan kagak dateng. Lu kerja kagak semenggah. Nah, itu udah kerja bantuan semua apa-apa. Nah, siapa itu? Ada suara. Nah, ini anak gua. Oh, itu yang lagi viral ya? Siapa? Viral. Viral siapa? Bisa, anakku si Bongek si Toro. Itu yang temen si Dereng. Si Alif. Si Alif. Itu mah conge. Anak gua di kuliah, ganteng banget. Gua. Jangan kata orang perempuannya yang cakep, yang jelek aja ngubur-ngubur. Lah duitnya banyak, duitnya banyak. Lu gua orang kaya. Iya. Lu aja tiap hari gua gaji sebulan 30 hari. Nah, gua bayar lu sebulan 30 hari. Duit semua. Ini Tong, lu dari mana? Sekolah. Waduh. Kuliah. Anak bapak kuliah nanti biar jadi orang pinter. Buset, bapak orang kaya. Ya. Lu nimbu aja kayak laler. Entar lu jadi orang penggede, biar kayak bapak lu duitnya banyak. Nah, begitu kan? Lu cari ntar perempuan yang baik, yang cakep, biar duitnya banyak, ntar enak. Kuliah gimana? Tengklong lu jelek amat. Anak orang baik boleh ditengklong. Buset deh. Tuh, di dadap. Hah? Tuh longok, lihat di depan. Lihat. Siapa di dalam? Saya di luar. Siapa? Oh, gue yang salah ya. Siapa tuh? Siapa tuh? Kata ngomongnya bener. Dah. Bisa. Coba dah. Kum, lam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan orang. Kata gua juga udah tolol. Lalu ngapa nolong aja lu? Juragan ada? Ada. Mana? Di dalam. Buat panggal. Panggil. Hah? Panggil. Daftar. Juragan. Ada siapa? Ada si Genteng sama si Apes. Buset, Genteng sama Apes. Lah gua nggak pesan material. Lah yang bener apa? Serem banget. Lu tanya lagi, namanya siapa? Kalau bener lu suruh masak. Salah. Lu lihat. Sini. Bilang sama juragan, juragan ada centeng sama mandor. Mandor. Baru nyampe. Begitu. Oke. Juragan. Iya. Barusan dia ngomong. Ada siapa? Barusan ada centeng sama mandor. Kata siapa? Kata saya. Terus dia ngomong apa? Tahu. Ya. Yang bener apa? Udah ditanya belum? Udah. Ngomong apa? Udah. Bilangin ke juragan. Iya. Ada centeng sama mandor. Kata siapa? Kata saya. Lah dia ngomong apa? Tahu. Lah, bagaimana sih? Kalau mikir, gue nyarepin. Langsung dah. Iya. Assalamualaikum juragan. Waalaikumsalam. Wah, sehat juragan. Sehat aja. Bang, oh, juragan kita. Bang. Dongkol. Sini lu berdua. Iya juragan. Gua bisa doang kagak nahan. Lu sonoan, gua mau ngobrol. Ngeribetin banget lu. Sini lu berdua. Iya juragan. Lu udah sebulan baru datang. Bilangnya izin cuma seminggu. Nah, di sini juragan. Iya. Saya berdua mohon maaf ribuan terhadap juragan. Bukan saya lepas dari tanggung jawab terhadap pekerjaan. Tuh. Berhubung ini saya lagi bunting. Bunting. Lahiran udah. Belum. Makanya saya datang ke rumah juragan. Iya. Ini dong Bang. Jadi gini kan. Iya. Saya janji 1 minggu. Iya. 3 bulan baru sampai. Gitu. Berhubung anak saya masuk sekolah. Ya, saya mau ngecek dulu ke sono. Buat ongkos ke sini. Juragan. Ngopi. Mendingan gini, lu baru datang. Iya. Lu pasti aus, capek. Mendingan kita masuk ke dalam. Nih buat dia nyeduh kopi. Buat lu aus kan? Aus. Nah, gua juga pengen ngopi. Ngomong-ngomong, iya. Saya tinggal juragan aman. Aman. Siapa yang berani? Udah, kalau kita ngopi aja di dalam. Ya. Kopinya yang. Coba lu bilangin tuh. Sudin. Kopi, tuh nasi. Iya, Sudin. Ini juragan kawin-kawin juragan. Bukan masalah belum kawin-kawin. Cewek udah banyak. Cuma tahu sendiri. Kalau gue buka dompet mata juga tuh. Buset deh. Berarti itu cewek duitan. Cewek mata duitan. Bukan cewek duitan. Bukan. Cewek matras. Matre, matras.